Mae fe bach yn wahanol i'r coleslaw arferol, gan bod fi ddim yn mynd i defnyddio mayonnaise, a mi fydd crunch really neis o'r llysiau ac yr afal sydd yn mewn iddo fe. Torrwch blod bresych bach i fyny a llond llaw o kale. Nawr, seren y slo 'ma 'di'r ffenigl. Dwi'n dwli ar y blas aniseed sydd ar hwn. Ond peidiwch â rhoi gormod mewn, neu dyna'r cyfan fyddwch chi'n blasu. Bydd hanner bwlb yn hen ddigon. Ychwanegwch bump shibwnsyn ac afal ffresh fel Granny Smith. Gyda'r afal, cadwch y croen mlaen. I fi, mae fe'n ychwanegu lliw, ond hefyd mae fe'n rhoi crunch arall i'r coleslaw. Cymysgwch y cyfan cyn ychwanegu llwy fwrdd a hadau pwmpen, pinsied o halen a siwgr. 2 lwy fwrdd o finegr seidr ac ychydig o olew rapeseed. Gadewch iddo sefyll am o leiaf ugain munud cyn ei fwyta. Coleslaw gwyrdd. A dyna fe, coleslaw bach ffresh llawn crunch.